Demokratska stranka vlada svuda, ista govna, isti šljam i jebi ga, šta da se kaže. Za prvih 100 dana rada vlada Republike Srbije je po mišljenju leskovačkih demokrata uspjela da smeni jednog od najsposobnijih i najcenjenijih gradonačelnika. Današnjom smenom gradonačelnika, naredbom i histeričnom akcijom stranaka koja čine republičku vlast, koja se bavila intenzivno 100 dana, dakle svojim radom intenzivno se bavila smenom gradonačelnika Leskovca. I pre 4 godine on će da pusti vodu i govna će da odu. bila je preporuka vlade koju je vodila Demokratska stranka da se pravi većina u lokalnim parlamentima po ugledu na republički nivo, ali nije bilo striktnog naređenja. Na pitanje gde se, pošto nije prisustvovao sednici Gradske skupštine, nalazi sada već bivši gradonačelnik Slobodan Kocić. Slobodan Kocić se bavi reorganizacijom stranke, dakle bavi se stranačkim poslom i delovanjem i to je njegov lični stav. Dakle, on će se vratiti u odbornički klub od narednog skupštinskog zasedanja i govorit će na svim skupštinama. Da pusti vodu i govna će da odu.